men soang kaselehlie maing ko, ketin kupwure pwe I kak patohwan iang Kaun Pwuhk, Kounalahpw, tapiada sapwellimatail mahsen kesempwal en mahsen. Oh nei rahn poatopoato ahi tungoalenki kaping oh wahu, ahi kupwuren Samatail Koht. Wauneki mehlel President, ien apwahpwalih, Vice, sapwellime mwahuohro kan. Wauneki mehlel Senior Pastor kan en mwomwohdiso kan Pohnpei, wahnpoaron kan, pahpa en pwein, irail limmen en sih kan, oh lapalap koaros, koaros me wiahki ehu nan kaudok en menseng rahnwet. Sapwellimatail wasahn kaweid kesempwal me kitail ehukipene menseng en rahnwet, kitail wadekehr oh kamehlele me ehuehu kupwur, emenemen sapwellimen wehwe mwahu. Kapatahiong sawas mwahu me pil sangehr Kaun Peinakapw. Wasahn kaweido kasalehiong kitail ohl riemen. Ira koaros kolahn wia ara kapakap nan tehnpas sarawi. Emen ohlo Parisi men, a emen sounpwong taksis. Ira koaros patohwan, Maing ei Kaun. Parisio patohwan, Maing ei Kaun, komw kupwure, I kapingki ahi sohte kin wiahda mehkot me suwed, sohte kin mwersuwed, sohte kin kamwahl, sohte kin noahrok, duwehte ohl teio. A ohl teio sohte men sarada, pwehki e kehn men iang tungoal sohte. Patohwan, Maing ei Kaun, ngehi aramas pwukan. Eri wasahn kaweid wet, e men pwurehng katamankin kitail me ni ansou me kitail pahn wia atail kapakap, kitail dehr duwehte soangen aramas. Koasoasoangohng ie, Kauno, Pwuhk Sarawi mahsanih me mwohn ahi tungoal poarodo pwehn wia ahi tungoal kaping, Kauno mwahngih ih. Eri dahme sansal nan imwin wasahn kaweido, sounrik taksiso pwungla. Sapwellimen Sises karasaraso kasalehda me sounrik taksiso pwungla rehn Koht, ahpw pwuralahng ih. Pwe me kin aktikitikih pein ih, a lapalap. A me kin aklapalapki pein ih, a. A nan Madiu, irelaud 7, iretikitik 27, e mahsanih me kaidehkin aramas koaros me kin likwerih ie, ndinda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht. Pwe irail kante me kin kapwaiada kupwuren Semei me ketiket nan. A ehu wasa kesempwal sapwellimatail mahsen en rahnwet. Nan Pohnpei, mie dipwisou ieu me pil inenen rok me kitail kin kalap doadoahngki, iei delepwohn. Ni ansou me I pahn call aramas emen, karasepe me I pahn pein call president en pid en apwahpwalih, I pahn anahne ese sapwellime nempe pwe en kak dial oh kiht wehwehpen. Ma I pahn sohte wehwehki nempe, maing ko, I kak pwukada delepwohno ngehi patopato mwahl. Pwe sohte kak doadoahk. Ma I pahn dial sapwellime nempe, a mie ehu ohl emen pahn patoh nan delepwohn, pahn patohwan, check your number and dial again. Eri iei wasa kesempwal, I en kak patohwanohng ie Kauno, oh ngehi patoh ie. Pwe ma I sohte pahn patohwanohng ie Kauno, maing ko, a I pahn poaridi oh ngehi patopato mwahl. A I en kak tohp pein ngehi mwohn ei poaridi. A iei wasa kesempwal nan sapwellimatail mahsen en rahnwet. Pwe kapakap iei me kin patohwanohng kitail rehn Kauno. A iei sapwellime Pwuhk Sarawi me kin, sapwellime mahsen iei me ketiket, me patopato nan, ketiket nan Pwuhk Sarawi. Mahsen kan en Kauno iei me audehda Pwuhk Sarawi. Iei sapwellime mahsen. Kauno kin mahsanihong kitail nan Pwuhk Sarawi, a kitail pahn patohiong Kauno nan atail kapakap. A kitail en kak koadokehiong kitail, oh kitail en dok paso, a kitail pahn poaridi duwehte soun taksiso, Parisio, me sohte pwungla rehn Koht. Ahpw kapakap, ira koaros wia tungoal. Kauno ketin mwahngih audepen emenemen kitail mwohn atail kapakap. Kauno ketin kapakap.